Nyob zoo tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los thaij lub zos Xeeb Mis. Ntawm no txoj kev nrhiav noj nrhiav haus ntawm peb ib tsoom kwv tij Hmoob nyob rau lub zos Xeeb Mis ntawm no. Seb niaj hnub nim no lawv txoj kev nrhiav noj nrhiav haus nws ho mus zoo li cas. Lub zos Xeeb Mis ntawm no txoj kev nrhiav noj nrhiav haus niaj hnub nim no yog kev hla yas thiab kev tu tsiaj. Tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, yog nej saib pom kuv cov video tsis hais yog hauv Facebook los yog hauv YouTube, nej ho pab mus kaum like kaum share los yog nias tiv tas pub rau kuv thiab, kom phwj hais tias kuv tso daim nees twg los nej ho tau nrog kuv saib thiab, kom kuv tso daim nees twg los nej thiaj tau nrog kuv pom, kom peb sib txhawb mus lawm yav tom ntej. Kev khwv noj ntawm cov niam txiv pej xeem lub zos Xeeb Mis yog, ze no yog hlais ntoo na. Tab tom hlais cov ntoo no, ib lub hlis twg xwb lawv twb tau nyiaj yog plaub tsib lab kij lawm na. Cov no nyuam qhuav hlais, kuj muaj ob riam peb riam xwb os. Los los nag ces lawv tsis tau lawv hlais yam li thiab. Coj nej mus saib lawv cov ntoo uas lawv hlais na. Lub no muaj txab kawg lawm. Ntoo yas mas loj tag zog li, cov tim no twb tsis tau hlais na. No pub pem lub kev hlais ntoo kuj yog ib txoj kev uas lab nyiaj kawg kiag na. Yog leej twg cog tau ib thaj ntoo lawm, hlais tau txog ob peb phav tsob lawm kuj yuav lab nyiaj ntau kawg na, hlais ntoo yas. Ze no peb cov pej xeem nyob hauv lub zos Xeeb Mis ntawm no puav leej yog hlais ntoo yas na, hlais ntoo yas coj los pauv noj pauv haus. Ntawm no na, kuv yuav coj nej los saib kiag lawv tus phauj los yog tus muam no tab tom hlais ntoo ntawm no na. Kuv yuav coj nej mus noog seb kev hlais yas puas lab nyiaj, seb kev hlais yas puas tsim nyog peb yuav rov qab cog dua tshiab na. Kuj yog tias noog tus phauj no seb zoo li cas. Nej hlais yas ib lub hlis no nej lab li cas os? Nyob ntawm hlais ntau hlais tsawg, peb hlais yas ib xub no peb kuj lab li 2 lab tej ntawd thiab mas. Ib xub no yog 15 hnub xwb los? 15 hnub lawv muaj ib zaug, ib xub 15 hnub no lawv twb tau li 2 lab lawm no na. Nej hlais tab tsam li pes tsawg pua tsob na? Hlais li ib phav tsob. Lab li 2 lab ntawd ces ib lub hlis no ces lawv kuj tau lab li 4 lab no, 4 lab tawm tej thiab no na. Ces thaum nej hlais yas los no ne ua cas nej kuj tawm txoj kev txom nyem, nej cog tau yas no nej hlais yas lawm, nej kuj tawm txoj kev txom nyem los lawm deb thiab pom? Txij thaum peb hlais yas ces no peb ua dab tsi los peb kuj khwv tau yam twg xav tau yam dab tsi los kuj hlais yas ces kuj yuav tau raws yus siab xav, kuj tsis txom nyem yav tag los lawm thiab. Yeej rau txoj kev txom nyem puag thaum ub tsis muaj yas hlais ces kuj tau txais txoj kev txom nyem, tab sis yog muaj yas hlais ces zoo li kuj tshav ntuj los ntau thiab, kuj tsis txom nyem yav ntuj qab thaum ub. Ze no muab hais li lawv hais no kuj yog ib txoj kev uas zoo rau uas peb cov kwv tij Hmoob uas yuav tab tom yuav cog ntoo yas tom ntej no, yog leej twg yuav cog los kuj npaj siab cog tau na. Raws li kuv mus noog tej mab tej sua nyob rau txhua txhua lub hab lub khw loj, yog tias leej twg muaj teb ntoo yas lawm tsis tau muaj nyiaj los pais nqa kab npwb nqa ub nqa no nqa hlau nqa xis mas no coj los ua mam li hlais ntoo teg los tej mab tej sua luag tej yeej kam na. Ces zaum no nej ua vaj ua tsev tej los nej mus hais tej mab tej sua tej los lawv yeej kam yom? Lawv yeej kam kawg mas, yog koj pais tim niab tsi lawv yeej nug tias koj puas muaj ntoo yas, nws tias muaj kawg no ces lawv yeej tias muaj ntoo yas ces nqa pais lawm, muaj yas mam nqa nyiaj tuaj them los lawv yeej kam. Tsuav yog koj muaj ntoo yas lawm yeej kam rau koj. Yog li ib txoj kev uas hlais ntoo yas nyob rau peb lub zos Xeeb Mis ntawm no kuj yog tawm txoj kev txom nyem los lawm deb heev lawm. Yog li kuv coj nej los saib kev hlais ntoo nyob rau peb lub zos Xeeb Mis los xaus li no xwb. Hnub no kuv coj peb los saib kev tu tsiaj tu nyuj tu twm na. Kev tu tsiaj kuj yog ib txoj kev uas tsis yooj yim kiag. Yog thaum uas lub tshav zaub tag lawm yuav tau hloov rau lub tshiab thiab. Yog li zaum no peb thiaj rov qab tau tuaj ntes cov nyuj no yuav coj mus tso rau lub tshav tshiab. Ib ntsis mus txog thaum lub tshav tshiab lawm kuv mam li thaij rau peb saib seb kev tu tsiaj peb yuav coj mus tso zoo li cas li cas rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws cov uas nyiam kev tu tsiaj los yog hlais yas tu yas, kev ua noj ua haus na. Lub qhaa no yog tso tib co maum nkaus xwb na. Cov qhaa qhawv ces muab nws coj mus tso nws lawm. Lub qhaa no yog tij laug Neeb lub na, cov tsiaj na. Cov no ces puav leej tib co qhaa maum xwb na, lub caij no maum tsis tsho lawm. Twg? Cov no yog kuv ob tug na, ob tug maum kub zoo no na. Ob tug maum kub zoo, ib tug maum laus ib tug maum hluas. Tib co maum kub zoo xwb na. Mus dawb mus dawb. No yog tus maum nyuj kub zuag na, kub zoo xoom qhua cov no. Ob tug no puav leej yog ob tug me nyuam phaw na. Xyoo tshiab no muab cais tawm thiab na. Tab tom yuav los mus rau tim lub tshav na. Tab tom los mus kiag no zawm. Tab tom tim lub tshav yuav cab mus noj puag tim no na, tim qhov thaj nyom ntau uas nej pom ntsuab xiab tim no na. Thaj tim no ntag lauj, yuav cab cov uas mus nyuj no mus nyob tim no ib ob peb lub hlis kom nyuj noj kom cov zaub tim no qis ntsis thiaj li ua noob, thiaj zoo zaws noob na. Lub tiaj nyom tim no ntau xoom khua na, thaj tsam li 5 hais taj ntawd. Tuaj kiag no, txoj kev no mas mos txhov mas ntau tiag tiag, mos txhov mas ntsuab xiab xwb. Kav tsij pais ces nyuj yeej tuaj xwb mas. Mos txhov mas ntsuab xiab xiab no xwb. Nyuj mas nyiam tiag tiag. Mos txhov mas ntsuab xiab xiab no xwb, loj tiag tiag mos txhov. Tsis cab pais nws txawj tuaj kawg. Mos txhov mas ntsuab xiab no xwb kwv tij. Qab tuaj mus li no. Nyuj tseem noj zaub hab. Nyuj tseem noj zaub, zaub mos heev lawm, mos txhov mos na. Thiab nws qab qhaa no, mos txhov mos mos tiag tiag. Ib ntsis mus txog pem cov nyom phaj mas thaij mas tseem mos tshaj no thiab lauj. Ntau tiag tiag, ces luag nto thiab. Mos tiag tiag. Nws pais kawg, koj mus ua ntej ces nws pais xwb. Nws los kawg. Los sab tod los. Los sab tod koj los. Tom koj los, ua tsam cov dhau tas nws tsis kam nkag hauv lawm. Los kiag los as. Tom koj cov nkag hauv nws tsis nkag thiab, tsis tom koj. Los, No pais, yuav pais pem cov teb nyom na. Tuaj txog pem kuv mam li thaij peb saib na. Tsaus ntuj no ntag na. Pais, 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 pais. Nws mos tiag tiag. Koj noj nws ib pliag mas daw hlua. Pais. Ub, ub. Nej tsis muab daws los? Pais. Mas loj tiag tiag. Koj noj nws koj cab hlua ib pliag zog. Nyom mas heev tiag tiag. Lub xiab qhov no puv suv. Cov mus no ces kuv tawm tus nyuj no ces tej zaum yeej tau noj thiab ntag na. Kuv mam thaij nej, coj nej mus saib kom thoob plaws daim teb no. Ua siab ntev saib na, tsoom phooj ywg na. Siab ntev saib, nyom mus no mas ob peb tug nyuj no xwb mas xyov tuaj yeej tau noj thiab ntag. Paub hais, txij nkaus neeg tas li ntag. Nyom zoo xiab xiab xwb. Nyuj mas yuav cas zoo siab lauj. Nyuj mas ntshe yeej xav tias ua zaum no cas yuav tau noj ib thaj niag zaub es mos tag mus li no no lawm. Puv saud. Nyom mas ntsuab xwb xiab li qhov nej pom no lauj, ntug nruab nciab xwb. Peb roob peb hav. Ua cas noj, nyuj mas zoo siab hlo lauj npaj no. Nyuj mas ntshe zoo siab tias zaum no ces peb tau ib pluag qab tshaj plaws li no. Puv saum no, lub roob no puv sab nraud thiab na. Ua siab ntev saib tsoom phooj ywg, nyob sab tom no thiaj pom tag cov teb. Nyuj tsis tau tuaj noj li mas, tsis tau caj nyuj tuaj mas mos tiag tiag li, txij nkaus neeg tag. Hlais xwb mas xyov yuav cas hlais tas li. Mos tiag tiag lauj, txij nkaus neeg. Nyuj mas ntshe yuav cas zoo siab lauj sab nraum no na. Nraum no kuj ua ib sab nraum no rau pem na. Tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, leej twg nyiam kev tu nyuj, caum peb qab saib peb daim movie no thiab na. Xyoo tshiab no yog leej twg nyiam luaj teb ua zaub nyuj thiab npaj tuaj nrog peb zawm noob nyom na. Peb yog tuaj nrog peb zawm xwb peb cia tuaj zawm dawb xwb. Qhov no puv saud, yog zawm xwb mas tseem zawm li ntag na. Zaub mos npaum li no mas nyuj mas rau siab noj tiag tiag. Nyuj mas nyias noj nyias lawm li ntag lauj. Nyob hauv nyem xwb ntag lauj, tus maum no los tsis kav. Nyuj mas nqhis zaub tiag tiag. Noj mas nyob hauv nyem xwb. Nqhis txawm yog yus los ntshe ib co nqaij qab qab no los ntshe yeej xav tias ua sim neej no cov nqaij yuav qab luaj no ne. Zaub mas mos tiag tiag, nyuj mas rau siab ntso noj xwb, peb tug tim no los tsis kav. Yeej xav tias zaum no ces tau tej niag thaj zaub uas tsis muaj laj kab hlo li noj zoo no lauj no na. Nyom mas zoo li no lauj. Maub xwb twb maub nyuj lauj. Nyom mas loj tiag tiag li. Lub xwb xiab li qhov nej pom na, tsoom kwv tij phooj ywg, cov fan fan uas nyiam kev tu nyuj na, ua hais tsis pom kev maub mus li. Lub roob sab tim no mas haj yam heev, qub tag li roob sab tim no. Haj yam haib, zoo tiag tiag li, zoo lub nciab xwb os. Lawv nyob tim tej ntsia ces lawv tias, nej thaj nplej tias mus zoo lub ne, tsis yog nplej. paub hais, nroog dub nciab xwb. Tuaj txog ntua qhov no, qhov nej pom no lawm. Laj dav li 10 tawm tus 20 tus xwb ces yeej lam noj thiab ntag. Txawm tsis txaus noj los yeej lam noj, tab tsam plaub tsib hais taj na. Nees hlo roob no pem sab nraud thiab na. Paub hais, hlav hlav thiab hauv paus ntoo no me ntsis xwb, cov nyuam phaj no mas laus nrauj tau tiag tiag. Paub hais, mob nyoob xwb. Nyob ib ntus kiag xwb mas ntshe xyov maum zoo nkaus phaw phaw zoo nkaus phaw xwb tiag lauj. Nyom heev no. Coj nej mus saib rau sab nraud na. Ua siab ntev saib os cov phooj ywg. Ua siab ntev saib, kuv coj nej mus saib nplees rov qab rau sab nraud. Pem sab nraud lub, ntshai tsam muaj nab xwb. Txij nkaus neeg li, maub tsis tau li. Paub hais, ntshai tsam muaj nab es tsuj tau nab xwb os. Paub hais, yus tsaus nti xwb. Txij nkaus neeg tag. Qhov no na, pem tom no yog tom zos Xees Mis ntag na. Tuaj tom zos Xees Mis tuaj rau qhov no kuj yog ib qho deb tsis tsawg thiab, thaj tsam li plaub las kes ntawd ntag. Sab tom no no na, ua ib niag ceg sab tom no thiab lawm. Zoo no mas zoo thwj tas ntau tas zog. Nej saib thaum nyom pig nthee no mas nkaus kuj yog tsim nyog kawg lawm, tiam sis thaum loo thwj ua cov nyom no tsis yog yooj yim. Ntshai tsam muaj nab tej xwb lawm. Thaum ntiav neeg luaj los ntau dhau mus ces luaj tsis tag npaum na. Ntiav neeg luaj xwb na cov teb no. Ntiav luaj los ntiav neeg luaj luaj xwb ces tsis paub hais li. Tag nyiaj ntau tas zog, yuav noob tseb tag nrho rau hnab noob nyom na. Ib hnab kav yog 8 xiam tawm nkaus, poob nyiaj ntau kawg tiam sis mas yeej zoo siab qhov tias ua es kuj laib hav phum kawg lawm. Zoo li no xwb ces kuj tsim nyog kawg thiab, poob txog plaub tsib lab nyiaj los kav liam, tsuas kom yus cov nyuj es ho tau zaub noj laug ib ce rau pem nram no na. Ub, zoo tiag tiag, tsuag lej xwb, xyov ua cas maub, ntshai tsam muaj nab muaj ub muaj no xwb lauj, txij nkaus neeg lawm maub tsis laib. Nyuj tsis tau coob thiab, 10 tawm tus xwb mas tuaj kuj yeej lam noj nyog thiab ntag na. Lam noj, noj tau nyog ntag. Ua hais, tsaus nti no rau puag hauv xwb. Kuv coj nej los saib kev tu nyuj thiab kev tu tshav nyuj los xaus li no xwb. Lwm niaj lwm zaus kuv mam li coj nej peb rov qab mus saib dua lwm daim movie na. Ub, nram nws lub qab roob no los txaus nkaus puag nram qhov puag ta peb caj nyuj tuaj na. Tej qhov do do no yog av tawv dhau, tuaj tsis tau xwb na. Av tshav nyuj xwb, av tawv dhau lawm, tuaj tsis tau. Ub, zoo tiag tiag. Tim no yog tus dej Nab Xas na. Sab no yog sab mus rau sab uas Mees Loom, Xais Xus Npus ntawd, kheem Xais Xus Npus ntawd pem Moos Cab lawm na.